Nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub no tuaj mus saib liaj, tuaj mus saib liaj yog li ntawd hnub no xav los tham ob peb lo lus rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov uas tseem nyob rau yav toj siab yom, tseem nyob rau yav toj siab uas ua liaj ua teb tseem tab tom nyob rau ntawm lub luag qoob luag loo, thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog cov tub hluas ntxhais hluas uas peb nyob pem toj siab na yom, es tsis laib pais kawm ntaub kawm ntawv nrog niam txiv nyob ua liaj ua teb na yom. Yog li ntawd peb yuav muaj kev tu siab ntau tsav ntau yam thiab. Tsis tag li ntawd los peb yuav huj xwm tau hais tias zoo li peb tsis tsim nyog ua neeg nyob, rau qhov tias peb yog ib tug tub los ib tug ntxhais ua liaj ua teb xwb, es peb tsis txawj tsis ntse, yog li ntawd peb yuav ua li cas tsis xav ua neeg nyob, rau qhov tias niam txiv yug los nyob rau yav toj siab thiab tsis tag li ntawd xaiv yug tsis tau, thiab xaiv yug tau los nyob rau hauv yim neeg uas nyob rau yav toj siab thiab ua liaj ua teb, yog li ntawd thiaj li tsis xav maj tuaj coj koj lub hom phiaj tau. Tab sis hnub no paj huab yuav los txhawb zog rau koj yom, hais tias paj huab los kuj yog ib tug thiab tias ib tug ntxhais Hmoob ua liaj ua teb los tias nyob rau pem toj siab thiab xwb, yeej dob nplej dob pob kws thiab tsis tag li ntawd chem teb luaj teb ua liaj ua teb ib yam nkaus koj. Tiam sis vim li cas hnub no paj huab thiaj li xav los nqis pas thiab xav los qhia txoj kev paub no rau koj tus ua viv ncaus los tias tus ua nus Hmoob los tias tus ua phooj ywg Hmoob ib yam nkaus thiab, tsis hais koj nyob rau qhov twg yom. Kuv ntseeg tau hais tias yog peb yog ib tug tub los ib tug ntxhais uas peb tsis laib kawm ntaub tsis laib kawm ntawv na yom, es peb nyob rau yav toj siab xwb, yog li ntawd peb txoj hauj lwm los yog tias peb lub hom phiaj ces yog ua liaj ua teb xwb. Peb lub hom phiaj ces yog ua liaj ua teb thiab. Yog koj tsis ua liaj ua teb lawm koj twb tsis paub hais tias yuav pais ua dab tsi thiaj li tau noj. Yog li ntawd yus niam thiab yus txiv ua liaj ua teb lawm, hnub no ntuj laub peb yuav tsum tau pab yus niam yus txiv ua liaj ua teb xwb. Tiam sis hnub no koj puas yog ib tug thiab tias tseem nyob rau sab tha nab kas hais tias chim siab thiab tsis xav ua neeg nyob rau qhov tias yus xaiv yug tsis tau. Tsis tag li ntawd yom, yus niam yus txiv los kuj tsis txawj nrhiav nyiaj ib yam li uas luag lwm leej lwm tus thiab, uas yuav muab tau yus txoj kev npau suav rau yus, npaum tias koj ntshaw txoj saw kub los koj tau, koj ntshaw lub tsheb cas los koj tau yom. Kuv ntseeg tau tias peb txhua leej txhua tus tsis hais cov tub cov ntxhais yom, peb yeej ntshaw kom peb lub neej vam meej ib yam li lwm tus, peb yeej ntshaw kom peb lub neej zoo ib yam li uas peb tej phooj ywg. Tiam sis vim li cas peb lub neej nws ho mus tsis tsaws zoo ib yam li uas peb tej phooj ywg? Muaj qee leej lawv kuj txom nyem tshaj yus los kuj muaj thiab, muaj qee leej lawv kuj muaj nyiaj tshaj yus los kuj muaj thiab, lawv kuj tau tsheb tau saw kub, lawv kuj tau pem ntoj ncig ua si. Tiam sis yus ces nyob rau yav toj siab ua liaj ua teb xwb, ua liaj ua teb xwb, yog li ntawd huj xwm tau hais tias tsis xav ua neeg nyob thiab huj xwm tau tias kho kho siab tas zaj tas zog na yom. Yog li ntawd hnub no yuav los nrog rau lub suab uas kab quaj zom zaws yom, kab tab tom quaj zom zaws xwb na, yav no yog yav tav su 12 moos yom, 12 moos lawm, yog li ntawd kab quaj zom zaws thiab tshav tab tom kub kub tas zog. Tiam sis hnub no kuj muaj sij hawm uas xav los mus pas me ntsis qhov hnub rau peb txhua leej txhua tus thiab. Nqe thib ib hnub no uas koj yuav tau ua kws, hnub no yog tias koj yog ib tug tub los ib tug ntxhais ua liaj ua teb nyob rau pem toj siab lawm, koj txoj kev npau suav caum tsis cuag li uas koj lub hom phiaj no tias koj txoj kev ntshaw ntawd nws ho mus tsis tsaws li koj txoj kev xav. Tiam sis hnub no kuv qhia rau koj tias nqe thib ib uas koj yuav ua ntawd yog rau rau siab ua yam uas koj ua hnub no, rau rau siab ua yam uas koj ua hnub no, thiab tshawb yam uas tshiab tshiab nyob rau ntawm uas tsis tas hais tias koj yuav mus kawm nyob rau ntawm hoo heem xwb, nws muaj tsev kawm txhua qhov nyob ntawm qhov thiab tias koj puas xav kawm xwb. Qhov ntawm no nws yog ib qho tias koj yog ib tug neeg thiab tias xav paub tiag tiag, xav paub thiab xav tshawb nrhiav koj lub hom phiaj thiab koj txoj kev npau suav tiag tiag yom. Qhov no koj tsis txhob tso tseg na, txawm tias koj tsis muaj kev kawm thiab koj nyob rau yav toj siab xwb los kuv ntseeg tau hais tias xab maim no peb muaj xov tooj, peb muaj internet, peb muaj YouTube, peb muaj Facebook, peb xam maj kawm tau nyob rau hauv xov tooj tau ib yam nkaus. Qhov no yog qhov thib ib. Qhov thib ob kws koj yuav ua kws mus kawm paub nrog cov tib neeg uas lawv khwv phaj los thiab cov tib neeg uas lawv tsis muaj kev kawm li koj, tiam sis vim li cas hnub no lawv ho los ua video tau, lawv ho los muag khoom online tau, es yog lawv ua li cas lawv thiaj li tawm tau ntawm lawv txoj kev lwj siab txoj kev chim siab. Kuv pom coob leej ntau tus uas viv ncaus Hmoob los cov nus Hmoob yog tsis tas tsam pes hais tias yuav kawm tag, koj xam maj los ua lag luam online tau, los ua lag luam rau koj tus kheej tau nyiaj pes lab lab kij toj hli tau ib yam nkaus thiab. Qhov ntawm no nws yog qhov thiab tias phoom cais uas koj tus kheej ua tau na yom. Qhov no yog qhov thib ob. Qhov thib peb yog qhov thib uas fwm koj tus kheej thiab ntseeg koj tus kheej tias koj yuav tsum ua tau. Lwm tus los ua tau ces koj yuav tsum ua tau, koj twb xam maj yug tau los ua ib tug neeg thiab. Tsis tag li ntawd koj yog ib tug ntxhais Hmoob uas nyob rau yav toj siab, yog ib tug ntxhais Hmoob uas nyob rau yav toj siab, koj muaj ua kaj tshaj plaws. Koj muaj kaj tshaj plaws kawm paub ntau yam tshaj tus tib neeg uas lawv yug tau los nyob rau hauv tsev neeg thiab tias lawv muaj txiag nplua nuj. Koj xav mas kawm paub tau hais tias koj txom nyem lawm es koj ntshaw lub neej muaj nyiaj li ntawd, thaum koj muaj nyiaj lawm koj yuav hlub tau cov neeg txom nyem, koj yuav tsum, qhov thib peb koj yuav tsum hais rau koj tus kheej tias yog thaum koj muaj txiag nplua nuj lawm koj xav mas pab tau cov tib neeg txom nyem rau qhov tias koj kheev txom nyem los lawm. Yog thaum koj hub xwm li no ces koj yuav muaj lub dag lub zog tshaj plaws li hais tias koj yuav ua li cas koj thiaj li yuav pais toj tau, thiab koj thiaj li yuav tsis mob siab es koj yog ib tug ntxhais Hmoob thiab ib tug tub Hmoob uas liaj ua teb xwb es koj tag kev cia siab lawm ces kuv nam rau koj tias koj yuav tsum xav li no, koj thiaj li yuav muaj pha las tias muaj lub zog xuj toj na. Qhov thib plaub kws hnub no na yom, koj tab tom ua ib yam dab tsi uas tib neeg lawv thuam koj hais tias koj twb tsis kawm ntaub kawm ntawv, koj twb tsis kawm siab na es koj yuav los mus ua tej hauj lwm no tsis, koj ua tsis tau, kav tsij pais ua liaj ua teb xwb os. Lawv xav luag koj na yom, tiam sis koj tsis txhob tso tseg rau yam koj ua hnub no. Kuv ntseeg tau hais tias hauv ntiaj teb no tsis muaj ib yam dab tsi uas peb kawm paub lawm es siv tsis tau, tsuas yog muaj yam uas peb kawm paub lawm es peb thiaj li ua tau yam uas peb ntshaw thiab peb lub hom phiaj mus txog peb txoj kev npau suav xwb. Tsis muaj ib yam dab tsi uas peb nyob nyob es peb cia li kawm tau los tias peb cia li xam ntes tau. Ib tug tib neeg txawm tias nws kawm tag nws tau daim npai lis nyas tis ntawd coj los tuav ntawm tes, tiam sis yog hais tias peb tsis tau hauj lwm ua, nws kuj zoo ib yam li uas peb tsis ib txwm tsis kawm li thiab. Yog li ntawd hnub no daim ntawv uas peb txais hnub uas peb kawm tiav ntawd tsis tau txhais hais tias peb xam ntes hauv peb lub neej, tsuas yog tias ib qheeb ntawd uas peb kawm tag xwb. Lawv hu tias lub neej xam ntes yog peb yuav tsum muaj tag txhua tsav txhua yam thiab peb muaj txoj hauj lwm ua, yog ntawd lawv thiaj hu hais tias xam ntes tag txhua tsav txhua yam. Tiam sis nyob rau hauv ntiaj teb no koj nco ntsoov tias ib tug tib neeg yuav xam ntes tag txhua tsav txhua yam nws tsis yog yooj yim. Xam ntes tag txhua tsav txhua yam yog li cas? Tau mus nroj ncig ua si, hlub tau koj niam koj txiv, koj tsev neeg, thiab koj muaj me tub me nyuam, koj hlub tau koj cov me tub me nyuam thiab cov tib neeg sab nraud. Qhov no lawv thiaj hu tau hais tias xam ntes tau. Yog li ntawd hnub no tsis txhob tag kev cia siab rau koj tus kheej, nco ntsoov hais tias txawm koj tsis tau kawm ntaub kawm ntawv los koj yuav tsum nco ntsoov hais tias koj yuav caum kom raug koj lub hom phiaj, rau qhov tias koj yog tus neeg uas muaj txoj kev npau suav. Kuv ntseeg tau tias yog koj yog ib tug neeg uas muaj txoj kev npau suav lawm, txawm tias koj yuav yog ib tug ntxhais Hmoob los ib tug tub Hmoob, koj tab tom tuav tsab duav zoo ib yam li kuv no, tab tom tuav ib tsab duav li no pais ua liaj pais saib liaj thiab tuav ib tsab hlau los xij peem ib tsab hlau uas koj tab tom yuav pais txaws nplej, ib tsab hlau koj tab tom yuav pais txaws nplej thiab. Tsis tag li ntawd tsab txuas koj yuav pais luaj teb, tsab ko liag los tias tsab hliav koj yuav mus hlais nplej, es koj muab xav tias qhov ntawm no nws yog hees npas nas cais rau koj tus kheej hais tias tom ntej no koj yuav tsum tsis txhob tuav nws lawm los yog hais tias koj yuav tsum tawm kom tau ntawm lub neej uas koj tab tom nyob hnub no. Yog ntawd koj thiaj li muaj lub hom phiaj thiab koj muaj txoj kev npau suav. Yog thaum koj muaj txoj kev npau suav thiab koj muaj lub hom phiaj, koj ntseeg koj tus kheej lawm, kuv ntseeg tau hais tias koj ua dab tsi los koj yuav tsum ua tau. Rau qhov hais tias txhua txhua yam nws tsuas nyob rau ntawm hais tias koj puas xav ua xwb. Tsis muaj ib yam hais tias koj ua lawm tiam sis mas nws tsis tau, yog tias hnub no koj ua lawm ces nws yuav tsum tau xwb. Yog ntawd nco ntsoov hais tias koj yuav tsum ua li cas thiab nco ntsoov tias txawm koj tsis tau kawm ntaub kawm ntawv los koj yeej xav maj ua tau ib yam li lwm tus. Nqe thib tsib kawg nkaus ntawm no, yog hnub no koj xav hais tias koj yuav los taug txoj kev li koj niam koj txiv xwb es koj tsis tau kawm ntaub kawm ntawv los kav liam es taug kiag txoj li uas koj niam koj txiv xwb no los yeej zoo. Tiam sis kuv neb nam rau koj hais tias yus niam yus txiv lawv twb ua txoj hauj lwm no los ntev ntev lawm, zoo ib yam li ib lub tuam txhab uas lawv twb txhua leej txhua tus ua, yeej muaj cov ua xam lej thiab, tiam sis mas yuav tsum tau khwv. Tab sis yog hnub no koj yog ib tug viv ncaus Hmoob los ib tug nus Hmoob los ib tug phooj ywg Hmoob uas koj tsis xav nyob rau koj niam koj txiv lub neej zoo li no lawm, ces kuv ntseeg tau hais tias koj yuav tsum tawm tau ntawm txoj kev txom nyem tau ib yam nkaus thiab, rau qhov tias koj yog tus neeg uas muaj lub hom phiaj lawm ces koj yuav tsum mus txog koj lub hom phiaj ib yam nkaus. Yog ntawd nco ntsoov hais tias yus yuav ua li cas, yuav tsum ntseeg yus tus kheej ua ntej. Yog thaum koj ntseeg koj tus kheej ua ntej lawm, koj ua txhua tsav txhua yam koj tsis nco ntshai thiab koj ua txhua tsav txhua yam koj hub xwm tau tias nws yooj yooj yim thiab nws tsis nyuaj rau koj. Tiam sis mas yog hais tias hnub twg koj xav kiag hais tias nws nyuaj yam no ntshe ua tsis tau, ces txhua txhua yam ces nws pes pais nyuaj tag nrho thiab koj yuav hub xwm hais tias ua tsis tau. Yog ntawd hnub no nco ntsoov tias ntseeg koj tus kheej, qhov no yog qhov xam khas tshaj plaws 100% ntawm koj tus kheej na. Tseg 1% coj los tsis ntseeg koj tus kheej xwb koj thiaj li yuav ua tau. Tiam sis yog thaum koj ntseeg koj tus kheej lawm, txhua tsav txhua yam koj yeej ua tau mus xam lej tau ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus los txhawb siab rau nej na. Kuv los kuj yog ib tug ntxhais Hmoob ua liaj ua teb thiab, kuv kuj los ua video los hais paj huam nyob rau hauv no. Kuj muaj coob leej ntau tus thiab tias muaj tej tus nyiam yus, muaj tej tus tsis nyiam yus los qhov no tsis xam khas rau kuv. Xam khas khwv Kuv yuav ua li cas kuv thiaj li mus txog kuv lub hom phiaj, ua li cas kuv thiaj li mus txog kuv txoj kev npau suav xwb. Nco ntsoov hais tias muaj ib txhia nyiam koj los kuj muaj ib txhia tsis nyiam koj, es tsis txhob npau taws rau cov tib neeg uas lawv tsis nyiam. Thaum koj xav hais tias tsis ua li cas hauv ntiaj teb no yus tsis xam maj yuav ua tau rau txhua leej txhua tus nyiam yus tag na. Yus tsuas yog ua tau rau qee leej nyiam yus xwb, yog li ntawd txawm ib txhia tsis nyiam yus los twb muaj ib txhia nyiam yus lawm. Yog li ntawd ces